RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. January ni 31, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Samuel uk hnihnak tumpi 12, a fate 1 ihsin 7 le 10 ihsin 17 tiang, Sam hlabu a tumpi 51 a fate 12 ihsin 17 tiang le kan Gospel cu Marku a tumpi 4 a fate 35 ihsin 41 tiang a si. Cuih sun zanlam ah Jesuh in a dungthluntu pawl cu tili ih khatlam ral ah va feh uhsi, tiah a ti. Curuangah misenpi pawl cu an tan ih dungthluntu pawl cu lawng sungah an lut. Cuih lawng sungah Jesuh cu a rak to zo ih lawng cun an fehpi. Cunah lawng dang pawl tla an um. Rinlopi ah thlipi nasa zetin a hrang ih tilet tho cu lawng sungah a lut vivo ih lawng sungah cun tidai a khat zik thlang. Jesuh cu lawng ih meilam ah a um ih tokham parah a rak itthat. Dungthluntu pawl cun an ṭhang ih, "Sayapa, kan hloral thluh ding hi na poisa lo maw si?" tiah an ti. Jesuh cu a hung tho ih thlipi cu, "Hrang nawn hlah," tiah thu a pe ih, "Tilet cu dai aw," tiah a ti. Cutikah thli cu hrang nawn loin a um ih tilet khal a dai khepkhep. Jesuh in dungthluntu pawl hnenah, "Ziangah so cuti lawmmam ih nan ṭih? Zumnak nan nei hrih lo maw si?" tiah a ti. Cumi cu a mak tuk an ti ih an mang bangin pakhat le pakhat, "Hi pa hi zo bik so a si pei? Thlipi le tilet hman in a thu an ngai," tiah an ti aw rero. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, kan Gospel siarmi sungah Bawipa Jesuh nih, "Zumnak nan nei hrih lo maw si?" ti ih a ṭongmi ruat khawm tlang uhsi. Pathian kan zum kan ti cio ko nain, kan zum le zum lo cu a tikcu a kim tikah a fiang. A tikcu kan ti tikah kan ih milai pawl hi harsatnak kan ton caan ah Pathian rinsantu kan um bangin, harsatnak kan ton caan ah Pathian phatsan caan khal a um. Cuvekin nunnuam ih kan um caan ah Pathian kan thangṭhat thei caan a um ih, mihrek cu nunnuam ih kan um caan ah Pathian thei loin kan um. Ziangvek lai caan khalah Pathian kan rinsan ding cu a thupimi a si. Leitlun ah kanmah duhdan in kan um thei le lawngah Pathian thluasuah kan co kan ti ṭheu. Harnak, mitthli tlaknak, thinbangnak kan don caan ah Pathian thluasuah kan ti thei lo. Lawng sung dungthluntu pawl le Jesuh hmunkhat tein an um ko nain thlisia a hrang thotho a si. Jesuh an hnenih a um ruangah thlisia hrang loin a um cuang lo. Leitlun ih kan um sungah cun leitlun ih um dan in kan um a ṭul. Leitlun ah nu ih pum sungin kan suak, kan ṭhanglian, kan na thul, kan damsal thul, kan tar, kan nat besia in kan thi. Curuangah kanmah duhdan in thil a cang ṭheu lo tikah phunzai duh hlah. Leitlun cu nangmah duhdan in a um lo ih amah duhdan in kan um sawn a si. Ziangvek dinhmun ih kan um caan khalah Pathian kan zum ding a thupi bik a si. Kannih milai pawl cu natnak kan ṭawnṭai tikah kan beidong mai, kan dam thei nawn lo ding kan ti, kan riahsia zet. Ngaingai ti ahcun leitlun ah zoh awla natnak neimi pawl hnakin a dam zet kan timi thi hmaisa tampi kan um. Curuangah beidong hlah. Nunnuam caan lawng ih Pathian ṭhangṭhattu na si cun harnak, natnak na ton caan ah Pathian na zum thei lo ding. Thinlung hahdam takin nung aw. Zuam awla teimak aw, Bawipa Jesuh na kiangah a um. Gospel kan siarmi thawn kan ruat asile Jesuh thawn lawng pakhat sungah kan um. Curuangah ko aw, a lo bawm ding, dil aw, na ngah ding. Paisa ih lei theih lomi thluasuah a lo pe ding a si. Harnak kan ton caan a kawhhna kan thiam lo a si ahcun Jesuh nih dungthluntu pawl hnenih a sim vekin, "Zumnak nan nei hrih lo maw si?" in ti ve ding a si. Kan Bawipa Jesuh leitlun a tlenlen lai khalah harnak tampi a tuar. Pathian nih a umpi lo maw si? A umpi tuk. Asinain harnak a tuar ding cu Pathian ih lairelnak a si. Jesuh Gethsemane hmuan sungih thla a cam tikah, "Keimah duhnak si loin na duhnak vekin si ko seh," a ti a si. Curuangah Bawipa Jesuh nih ziang a sim? "Nan hnenah hnangamnak ka lo tanta, keimah ih hnangamnak ka lo pek a si. Leilung mi ih pekmi vekin ka lo pe a si lo. Donhar le vansang in um hlah uh, nan thin khal phang hlah uh," ti a si. Leitlun kan nun sungah donhar le thinphang in um ding kan si lo. Pathian kan zum ding, Jesuh Khrih khal kan zum ding. Thlisia hrang caan ah kan ṭih tuk ṭheu ko lo maw? Natnak thlisia, donharnak thlisia, sualsawmnak thlisia a hran caan ah Jesuh kan ko pei uh. Thlisia hrang caan, natsia kan ton caan ah le linghnin um caan ti vek ah, "Bawipa, Bawipa," kan ti ṭheu maw? Sualsawmnak thlisia a hran caan ah Bawipa kan ko a ṭul ve. Jesuh cu kan beunak lungpi a si kan ti ṭheu kha. Saam hlabu tumpi 18:31 sungah, "Bawipa siar lo Pathian dang zoso um, kan Pathian hleiah lungpi dang a um maw si?" tiah kan hmu. Saam hlabu tumpi 27 fate 1nak sungah, "Bawipa cu ka beunak lungpi a si, zianghman ka ṭih lo ding." Kan nitin nun ah thlisia le ruahnapi in a sur hmanah Jesuh cu kan lungpi a si ti ih kan zum khoh a si ahcun kan siatral lo ding. Mate tumpi 7 a fate 24 ihsin 25nak sungah ziang a ngan? "Ka ṭongmi a thei ih a thluntu cu lungpi parih innsaktu mifimpa bangtuk a si. Ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cu vunnel parih innsaktu vek a si. Thlisia hran tikah a siat mai." Mitu lam kan sim bangin nitin kan nun ah sualsawmnak thlisia, thlemnak thlisia in in hran ringring a si. Minung tampi siatsuah in a um a si. Sualnak khal sualnak in kan hmu nawn lo. Midang tla an tuah ve ko kan ti. Midang pawl sualnak an tuah ve ko si kan ti ih kan tuah ve ding kan ti ṭheu. Midang pawl tuah ruangah kan tuah asile hremnak a dem deuh ding tiin kan ruat a bang. A khami kan ei le a kha ko ding. A khami kha mi tampi ei ruangah a thlum cuang lo. Curuangah mifim pawl cu kan kiangkap ah ziangvek sualnak a tam khalen an nuncan ṭha dingin an zuam sinsin a si. Curuangah kannih kha kan zumnak kai hnget uhsi. Harnak kan ton caan ah beidong hlah uhsi. Kan zumnak a ngai maw ngai lo ti ih in hniksak khal a si thei. Thufim a tumpi 17 a fate 3, "Sui le ngun cu meisa in hniksak an si. Minung thinlung cu Bawipa in a hniksak," ti a si. Bawipa in in hniksak caan a um ding. Cuvek caan ah kan beidong lo ding. Kannih cu Pathian thu ah zuam zetin kan um caan ah, harnak kan ton caan ahcun kan ngol. Kan in hnen misual hman harnak an tong lo kan ti ih kan daw. Ziang tuah kan paih nawn lo. Thufim sungah 27:17 sungah, "Misual pawl kha va daw hlah. Na nun sung Bawipa ṭihzah in um sawn aw." Kan nun sungah Bawipa ṭihzah ringring ding kan si. Mi ṭha kan si ruangah kan na lo ding ti khal a si cuang lo. Mi ṭha lo khal a na ṭheu bangin mi ṭha pa khal a na thei ve a si. Thusimtu a tumpi 8 a fate 14 sungah, "Miding in miding lo ih tuar ding kha a tuar ih, miding lo in miding ih ngah dingmi kha a ngahmi hi a si," tiah kan hmu. Ziang khal va sisehla, thazaang lak tlang ding ka duh bikmi cu, hling lak ih a par mawi zetmi rose par bangin le thimnak lak ih phiawngdaing tleu bangin leitlun kan nun sungte ah kan zuam cio pei. A ngaitu nan zatein Bawipa in a thar in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.